тойының аты келесің, аласың, кетесің болды. Қиналып ештім жоқ. Придешь, возьмешь и уйдешь. Все, құдалар. Давайте, бірінші подарком мен құдаларға бергім келіп отыр. Құдалар жақтан біреу шықсыншы, любой кәдімгі. Денский, бегейді біреу шықсыншы ортаға. Құдалар жақтан бар ма? Любой! Келіңіздер, құдалар, любой! Рахмет. Так, келесі. Біздің Жанболаттың нағашыларынан бар ма? Жанболаттың нағашыларынан, любой. Билеп, орта, кім шығар? Нағашылар, давай кел. Кел, кел! Ой, рахмет. Мынау әдемі биіңіз үшін тұтап отырмыз, е? Мынау әдемі көйлек кигеніңіз үшін, мынау шашыңыз өте ұзын болған үшін, мынау әдемі туфлиіңіз үшін, осыдан үшін біреуді таңдаңыз. Қалай өзіңіз таңдаңыз? Қайсысын аласыз? Қыздарыма деп, құтты болсын апа. Рахмет, біле бар! Апа жақтан бар ма? Любой, мынау біздің Жанболаттың ағаларынан, әпкелерінен бар ма? Любой біреу. Кім? Ей, достарына, папаның, маманың достарына бар ма біреу? Кел, жібер. Опа! Билеп. Адам жынын билеп шықсын достар. Ой, билеп шықсын. Жібер. Күшті береген үшін. Рахмет, жайғасаңыз. Бұл енді Жанболаттың достарынан кім шығар ортаға? Жанболаттың достарынан, любой, шықпағаның кім бар? Бегейін әні, достарынан кім бар? Ал енді, достар, Жанболаттың достары. Шетка! Yeah! Мен ойлаған жоқым, сақалдар бұлай билейді деп. Мен рас айтайын бар болам, билеге жоқта ғой, бұл просто Жанболат үшін билеп атыр да, ұрайық Жанболат. Рахмет, есімін? Нұрболат, есім Айболат болып мен қуаныштымын. Міне, Нұрболаттай ұлдарымыз десимектен нұрын шашты. Бұл жаңа бір шетелдің әні қойдың білесіз ба? Бұл әннің аты акция бітті деген. Енді біздің Нұрболат пен ортаға билейдің кім бар? Любой! Любой! Ей, жоқ, жігіт емес, қыз керек. Сен алыстап қыз екенде бар ма? Кім бар? Қайдасыздар, ағайын, қайдасыздар? Дұрышқа! Дұрышқа, келі ғой, кел, кел, кел. Құдай қарет бірсі. Ау? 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 Есіміңіз? Сая, қош келдіңіз. Қанда келдіңіз. Бейіңізді келеме деген көрдім. Қуаныштымын. Үреген тайын сөндір болады, е? Жақсылап қаз билейміз. Кім грамотно, чотка билей, сол қалады. Кім жай маэстрам сразу отырады. Подарды болмайды. Келістік па? Кеттік. Маэстрам музыка! Ау, кеттік! Сая! Келемет билетін сай, рахмет. Тұған түфілең бір тезге шешіп кеттім. Рахмет, сай ағаша болып ұрай! Сай ағала кетс! Құш еметтеріңіз! Тамаша. Сай ағ, сай ағ, аттан сөз әді жоқ. Келемет билет атсың. Так, біздің Нұрболат пен билетін тағы кім бар? Любой, достары, қонақтардан,
құдағилар не үшін жоқ, құдағилар жоқ. Құдағилар жоқта не үшін жоқ? Біздің ләззаттың шашпан көтерген құдашылар қайда? Келіңіздер құдашылар, ләззат. Арма. Давай, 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 давай. Hey, call me Cuba Pete. I'm picking up my rubber band. Қошмай, мен әлесің? Ал, келес. Ал, келес. Так, тұқын ешесі жоқ. Кет, бірге. Өз спокойнен нұреке тұратта, бірақ бейдегенде басшен сөз жоқ. Кет, жағатырамыз. Опа! Жүре! Шаршама, тек шаршама, аяқ қолып тақынса да, жолғанып бір бейлейік шаншығырып ортара. Шаршамай, шаршамай, аяқ қолып тақынса да, жолғанып бір бейлейік шаншығырып ортара. Рахмет, ортаға шыққаныңызға рахмет. Шапалақ ұрайық құдашамызға! Құлеттай! Тағы кім бар? Жігіттердің елі дамай, жігіттердің шықсыншы. Жігіт, сен жасыма досы, келе бол. Құлеттай! Атасы шығасы ба? О, құда бала! Ой, ой, құда бала, сен қабылдан күресі көші көрсетсің. Ал, кет. Ал, той құты болсын. Құда бала, есімін? Ерғанат, қош келдің. Ерғанат, көрсет өнерінің ортаға. Соңғы раунд, кім жеген, сол чемпион. Келістік ба? Ал, жібер. Кеттік ау! Сондықтан қазір құда болғаныңызға рахмет, атушы шапалағын қойсақ болады. Енді бидің майын шағып жілігін ішкен Нұрболат чемпион. Және Нұрболат тек мұнан алмайды. Жанболаттың досы бұған үші тағы 5 теңге береді. Күтеміз, бірақ бар ма? Айтты ғой өзің, бере береді. Бере? Сен тамайды. Ал, бере! Білесің ба? Конор Магна бейтімші таяшай қалам білесің ба? Рахмет, алды разы болсын. Міне, нағыз достары әзілік жараса, ойындып, көлдерет. Бүгін енді Жанболаттың тойы күнде отқан жоқ қой. Сондықтан да бүгін ал үші ойнап, келе отқан жігіттерге мұнда рахмет. Ал қадірлі қонақтар, тағы да тілегін жалғастырайық. Келесі тілегін тізгін ұстаған құрметті әке анамыздың достары. Космос, Алмасхан, Мұхамеджан, Мағзам, және Дәрі Маш, жұғайлар!